Hi guys, welcome back to my new video. Aji bi ekta video lagi na ase. Aji la video toh hoile ami bosti punjise. To ami khan la bosti toh kinika ase koi kena apni khan ke dikhai dibo koi kena enika dikhabole kuri ase. Iman bar bar toh dikhabo naparibo, hoile bi jaga jaga te olop catch kuri kena apni khan ke dikhai dibo. To apni khan video ke skip na kuri na bar bar sai thakibo de koi kena moi request kuri ase. Thank you. Etu toh hoile etu just church laga construction nimite na mati khundi ase, etu JCB lagai kena enika khundi bole kuri ase. Jaga khan toh olop sai sabi, jaga bi bishi dangor enika jaga ase, poila laga church laga na. Etu jaga te etu bhangai di kena etu mati toh enika level kuri ase. Etu toh hoile etu notun church banai ase na, etu construction age te dikha la toh etu bana time te etu ke bohi thakibo, etu ke loi thakibo koi kena enika la bana temporary la enika bana la church ase. To moi bitor te jai kena apni khan ke bar bar dikhabo koi kena enika bhabona kurise, hoile bi bitor te pratna kura khan na takhan bishi jama kuri kena pratna kuri thakise. Etu karne bitor te jai kena toh moi dikhabo napare, hoile bi bahar te kiman tak pare ase ami enika apni khan ke dikhai dibo. Etu toh hoile ami khan la bosti laga marong ase, marong te ki ki bitor te ki ki rakhi koi kena bi olop dikhai dibo. To marong bitor te sai sabi etu log drum purana time laga na, etu poila laga purana laga log drum ase etu. Aro etu wala toh hoile notun ase, notun ana laga na. To forefather time pra tai khan la cultural, ami khan la cultural te kinika chalai, kinika kure koi kena ami khan olop short te dikhai dibo. Etu toh hoile theng pra mari kena enika sound bajai, enika kura laga ase. Aro etia moi laga sati tai ahibo, ahi kena apni khan ke olop simple pra olop dikhai dibo mari kena. Etu toh hoile guest house ase. Etu guest house village council laga ase. Manu bahar pra kunba aha khan ke rakhabole laga bana la ase. To bosti toh olop sabole enika ase, olop solop moi olop dikhai dibo apni khan ke bosti bosti, jaga jaga te. To aji la video toh eman te khotom kuribo. Ami khan la bosti te kiman enika ase koi kena olop short te apni khan ke dikhai dia lagai ase. Manu nishina drone pra urai kena bhal pra dikhabole toh napare. Moikhan toh mobile pra khichi kena enika kura pra toh enika eman tak hi moi dikhabo pari ase. To next video te log pabo. Till then, take care and God bless you.